Goh, dan mótte we. Moei. En es se die dan dreis, hè, es 'n plaetje bie de vastelaovend, metein de ganse zaal veert op. Sommige minse springe op de stool of op 'n bank, zinge mei, danse mei. En dan is 't ech vastelaovend. Hai Peters. In 1982 wint hij met de Disco Dance de liedjesavond van Venlo. In 2011 zet hij met datzelfde liedje nog de Zoepkoel op de kop. Maar Peters kreeg nooit diezelfde faam als het nummer. 't Ware oorspronkelik twieë breurs die oet Venlo kwame, maar in Venroj woonde. Maar 't leedje ontstijgt de zanger. Een nieuwerwetse plaat, toen al voor de jaren 80. Inclusief krats op de LP. In Venlo dachte ze: "Nondeju, ik heb 'n verkierde LP gekoch." En die ginge dan trök nao Vroom en Dreesmann, wo dit gekoch waas. Zei ze: "Deze LP is neet good, gaef mich maar 'n nieuwe LP." Dus det duurde effe tot minse wiste tot det d'rin zoot. Maar geniale vondst van de studio. Veur alle vastelaovesfans. Hai Peters werd 77. Zijn broer overleed in 2002. En de componist en schrijver Wim Jansen is sinds enkele jaren niet meer onder ons. Venlo zal de Disco Dance alleen nog maar kennen van de plaat. Ik dink net es Jingle de Boem, es Och waas ik maar bie moder thoes gebleve, is de Disco Dance 'n leedje wat ech euver drie, veer generaties vastelaovendvierders nog altied gezonge zal waere.